na kutia moyo kijana. Kila kitu kinaanzaga chini, ni kaburi tu ndo linaanza juu. Ukubali kujifunza kutoka kwa wengine, ukubali kuanza chini. Fanya kazi kwa bidii ili utajirike. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, hakuumba tajiri wala maskini. Kwa mtu kuwa tajiri au maskini ni bidii na kutia moyo kijana. Kila kitu kinaanzaga chini, ni kaburi tu ndo linaanza juu. Ukubali kujifunza kutoka kwa wengine, ukubali kuanza chini. Fanya kazi kwa bidii ili utajirike. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, hakuumba tajiri wala maskini. Kwa mtu kuwa tajiri au maskini ni bidii na kutia moyo.